Conte de fées en français. Le prince éternue. Il était une fois un roi et une reine qui donnèrent une magnifique fête en l'honneur du baptême de leur nouveau-né, le prince Roland d'Or. Le banquet eut lieu dans une grande salle du château et se composait d'un énorme buffet de nourriture allant de la soupe au gâteau, du punch et bien sûr, le favori de tous, des tartes aux fraises. La reine, telle une bonne hôtesse, avait gardé un œil sur les procédures et remarqua avec une certaine anxiété que personne sur le côté droit de la salle n'avait été servi en tarte aux fraises. À ce moment-là, le chef cuisinier, l'air plutôt pâle et inquiet, s'agita à travers la foule et murmura à son oreille. « Votre Majesté, les tartes aux fraises sont toutes parties !» La reine devint pâle. « Avez-vous beaucoup d'autres pâtisseries ?»« Oui, Votre Majesté. » »« Faites-les servir immédiatement. » Le cuisinier se retira et la reine s'occupa de ses invités. Après quelques minutes, une voix se fit entendre soudainement. « Où est ma part de tarte aux fraises ?» Surpris, tout le monde se retourna pour découvrir une vieille fée du nom de Malvolia, debout, ses bras ouverts, regardant furieusement son assiette d'éclairs. La reine se précipita. « Je suis désolée, Madame Malvolia, mais les tartes aux fraises sont toutes parties. » « Vous voulez dire que vous en avez fait seulement suffisamment pour vos amis proches ?» Nous allons en commander tout de suite. Tarte aux fraises faites par les mains de la reine pour ses chers amis. Mais pour moi, une fée d'un âge respectable. Un éclair de boulanger ordinaire. J'ai vraiment été insultée par vous tous. Non! Vous paierez cher pour cette humiliation. Je vous maudis tous. À chaque fois que le prince éternue, quelque chose changera jusqu'à... À ce moment, une rafale de vent du nord souffla à travers les fenêtres ouvertes de la salle, emportant la dernière phrase de Malvolia. Puis, Malvolia claqua des doigts et disparut sous les yeux des gens effarés. Le cri d'un bébé fut entendu. Le roi et la reine se précipitèrent paniqués à l'endroit où le petit-fils gisait dans son berceau sur une estrade surélevée au fond de la salle. Le visage du prince était grimaçant et soudain, il laissa échapper un terrible éternuement. À leur grande stupéfaction, l'astrologue de la cour se transforma en une pendule ancienne. Garde, prenez l'horloge et accrochez-la dans la sacristie de la cathédrale. Il y eut un murmure dans la foule, tandis que deux gardes vinrent et emportèrent l'horloge au loin. Le banquet se termina plutôt tristement. Plus tard, le roi et la reine appelèrent le docteur Comprimé, le médecin de la cour. « Que pourrions-nous faire pour empêcher les éternuements du prince, docteur ?» Le prince doit être protégé des facteurs qui le font éternuer, comme des courants d'air, des rhumes et du poivre. Il faut que le prince soit gardé dans une chambre à part, où personne n'est admis avant d'être examiné pour le rhume et sans porter de vêtements antibactéries. Si votre majesté a un château dans les montagnes, que le prince y soit emmené là pour l'air pur. Il y a une tour sur la montagne dorée. C'est un endroit bon et sain. Alors, comme convenu, le prince fut déménagé à la tour. Des années passèrent. Personne ne fut en mesure de briser le sort de Malvolia, car l'indice pour le défaire avait été emporté par le vent. Malheureusement, Malvolia elle-même avait disparu. Le prince était maintenant un beau petit garçon. Des professeurs accomplis lui enseignèrent l'histoire,
la musique, le dessin, la danse et toutes les autres choses qu'un prince devait savoir. Mais de la vraie vie, il ne savait presque rien du tout. Son compagnon le plus fidèle pendant ses années solitaires était un caniche nommé Poldo, qui parlait anglais exceptionnellement bien. On n'a jamais vu un tel animal aussi amical, sage et dévoué. Un jour, juste avant le 21e anniversaire du prince, malgré les précautions prises, le prince éternua 3 fois. Au premier éternuement, tous les chiens du royaume, à l'exception de Poldo, se sont transformés en chats, et tous les chats en chiens. Bien que pas très grave, le changement était certainement bizarre et contre nature. Tous les chats sortirent en aboyant sur les gens et les poursuivèrent dans les rues, tandis que les chiens, de leur côté, restèrent dans la cuisine sous le poêle, guettant les souris dans le garde-manger. Pour attirer l'attention de leurs propriétaires, les chiens également continuèrent à miauler et ronronner. Au second éternuement, tous les messieurs âgés de plus de 70 ans se changèrent en ormes. À cette transformation soudaine, les gens, à proximité, sursautèrent. « Oh !» Au troisième éternuement, tous les gens sur les tableaux du musée d'art devinrent vivants. Les faunes, les satyres, les nymphes, les sénateurs romains, les célébrités mortes depuis longtemps et même les personnalités historiques clignèrent des yeux. Mais alors, qu'est-ce que je fais à l'intérieur de ce tableau ? Je me sens l'étroit ici. Je ne sais pas pour vous tous, mais moi je sors d'ici. Et le dernier à sortir de ces tableaux sera un escargot. Puis ils flottèrent tous hors des tableaux. Perplexes, les pauvres gardes au royaume essayèrent de les capturer pour les arrêter de courir dans le musée. Pendant ce temps, le prince se sentait malheureux. Oh, quelle misère! Je ne peux pas imaginer être enfermé dans cette tour pour le reste de ma vie. Bien que courageux, il s'allongea sur son canapé et pleura de tristesse. Soudain, Poldo apparut. Pourquoi pleurez-vous, ô prince, sur mon sort? Je ne supporte pas de penser que je vais devoir passer toutes mes journées dans cette tour et ne jamais voir le monde extérieur. Poldo resta silencieux pendant plusieurs minutes. Mon cher prince, ne renoncez pas à l'espoir. Avez-vous déjà pensé à consulter mon ancien maître, le géant du pôle Nord? Parce que le vent du Nord habite chez lui. Le géant a un coffre dans son palais, plein de secrets que les vents ont entendus. Et peut-être la clé du sort de Malvolia est parmi eux. Si vous pouviez m'organiser un manteau chaud et 4 bottes, j'irais auprès du géant et lui demanderais. Voulez-vous vraiment faire cela pour moi? Je vous serais vraiment reconnaissant si vous pouviez trouver une solution à tout cela. Poldo hocha joyeusement la tête. Ainsi, le lendemain, le tailleur royal confectionna pour Poldo un magnifique manteau et 4 bottes splendides. Poldo, maintenant vêtu de ses vêtements chauds, dit adieu et courut vers le nord jusqu'à ce que le prince, qui, du haut de sa haute tour, voyait chaque coin du royaume, le vit disparaître dans les collines. Sans se soucier des dangereuses créatures, Poldo traversa la forêt sombre et le puissant océan gelé pour ne s'arrêter que devant le palais du géant. En y entrant, il trouva le géant, un grand et fort garçon aux cheveux jaunes, portant une couronne de glace et un grand long manteau fait d'un doux tissu blanc, assis sur un énorme bloc de glaçons. Ses aides étaient des souffles. Ils pouvaient être mieux décrits comme des créatures étranges et obscures, se déplaçant rapidement en avant et en arrière. Ses courtisans étaient les tourbillons et les tempêtes. Bienvenue, Poldo. Qu'est-ce qui t'amène ici? Je cherche les quelques mots de la fée Malovia qui ont été emportés par le vent du nord-est pendant le baptême du prince Rolandor. Si j'ai les mots, tu es le bienvenu de les avoir. Rafale, apportez le coffre des secrets, s'il vous plaît.
Les deux rafales apportèrent le coffre. Le coffre était fait de pierre et bordé de diamants de glace. On y stockait tous les mystères que le vent avait entendus, comme des secrets, des confessions, des vœux, des rires joyeux et des mots simples. Et bien sûr, dans un coin du coffre, se trouvait le reste du sort de Malvolia. Une rangée de vieux mots poussiéreux flottant dans les airs. Sur les mots, on pouvait lire « Jusqu'à ce qu'il trouve quelqu'un d'assez courageux pour l'épouser ». Oh, pourquoi le mariage doit être la solution tout le temps? Pourquoi ne peut-il pas être jusqu'à ce qu'il trouve quelqu'un d'aussi loyal et dévoué que moi? Poldo apprit les mots par cœur. Merci beaucoup, gentil monsieur. Je dois partir maintenant. Soyez toujours le bienvenu. Poldo quitta le palais et se précipita à la maison. Quand il vint au palais du roi, il courut, aboyant de joie, directement dans les chambres privées du roi où il vit les parents anxieux. « Oh, Poldo, viens ici, mon bon garçon. Dis-moi, as-tu trouvé la dernière phrase ?» Ouf! Oui, ma reine. Le sort prendra fin quand le prince se mariera. Soulagé et exalté, le roi et la reine remercièrent Poldo en le submergeant d'un énorme câlin. Ils commencèrent alors à chercher une belle princesse pour épouser leur fils. Cependant, toutes les princesses avaient peur d'épouser le prince. Par conséquent, elles refusèrent la demande, à la grande déception du couple royal. Enfin, la seule princesse qui restait était une princesse qui, elle-même, subissait un enchantement. Une fée avait, dans un accès de rage, changé ses cheveux bruns en bleu vif et lui avait donné un nez long de 20 cm, simplement parce que la princesse ne l'avait pas remarqué, car elle était trop occupée à s'admirer dans le miroir. « S'il vous plaît, pardonnez-moi, je ne voulais pas vous insulter. » « Très bien, je vous pardonne. Vous serez libéré de cette malédiction quand quelqu'un de vos proches sera libéré de sa malédiction. Au revoir. » Cette malheureuse jeune fille était la seule princesse prête à accepter le pauvre prince Roland d'Or. Le couple royal n'eut pas d'autre choix que d'être d'accord. Bientôt, le jour du mariage arriva. Le prince, très beau, conduisait son épouse à l'autel. Au moment exact où la cérémonie de mariage fut à moitié terminée, le prince eut une forte envie d'éternuer. Il essaya de se contrôler, mais en vain. Au moment où le prince éternua, il y eut un tonnerre et tout le monde regarda autour de lui pour voir ce qui allait se passer. L'effet de l'éternuement fut étrange, car il se produisit exactement au moment où le prince était à moitié marié. Les chats devinrent des chiens à nouveau, et les chiens devinrent des chats. Les hommes devinrent de vieux messieurs, la vieille pendoule redevint l'astrologue de la cour, les pauvres sénateurs romains, faunes, nymphes, satyres, célébrités et personnages historiques retournèrent à leur tableau. Et la mariée devint, une fois de plus, douce et belle comme avant. Tout comme la fée l'avait dit, pour son bien-aimé, le prince fut libéré de sa malédiction. Cela signifie aussi qu'elle fut libre de la sienne également. Libéré et content, tout le monde reprit la cérémonie et le couple fut vraiment marié. Poldo, bien sûr, était l'invité d'honneur, car il avait prouvé et donné raison au vieil adage. Un ami dans le besoin est tout de même un ami.